Iliok kein karuo ej ñan bōk jikin aolepen jepḷaak ko me rūkaki ro rej kōṃṃani. Āinwōt in bwe eḷaññe ejako jepta an Arno, ekwe eñeike. Eḷaññe ejako jepta an Aelok, ie. Eḷaññe epād jepta an Jālwōj, kobaḷọk ippān. Ej kakkobaba kōn aolepen wāween ko kōm ar kōpooji ñan raan in ḷotak in an Kraist. Kōn men in, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk ilo etan jepta an Naṃdik, Epoon, Jālwōj, kab aolepen jepta ko jet raar bōk kuṇaer, kab aolepen bukwōn ko jān Rita ñan Laura. Im kōṃṃane jeṃḷọk an jepta in ilo etan aolepen jepta kein wōj jiṃor im kobaik kōj wōj jiṃor. Rālik, Ratak, im Merry Christmas ñan ṃōn jar in ad ilo Wūlka in. Kotak. Kōn bọọk in, ṃōj kein. Jān kōj wōj, inaaj bar āliji, jān kōj wōj jiṃor, irooj ro ad ilo Rālik aolep, kab irooj ro ad ilo Ratak. Jepta in ear kōṃṃane im kōpooj juon ad wōj men in ṃōṇōṇō. Ke ejeṃḷọk iiō in ekāāl, men eṃor, ak jej buñut juon iiō ekāāl. Im kōpooj juon ad wōj jeṃḷọkin iiō eo ej ilọk, barāinwōt ijjino ekāāl, kōn Merry Christmas in ad wōj jiṃor. Koṃ kanooj in eṃṃool. Ñan ṃōn jar in ad ilo Wūlka in. Ṃōj, enaaj jebta eo an Tikōn Morris Charlie ñe eṃōj women fellowship eo an eklejia in. Im jenaaj bar lale jilu emān jebta, etke bwe naaj 9 awa, ij tōmak jenaaj knock off ilo awa jaar kōṇaan knock off ie. Eḷaññe epojak, jebta eo etal wōt. Ajri raṇ, jijet kiiō, ajri, aolep ajri. Jebta eo ṇe edeḷọñ. Ilo etan irooj ro ruo ilo aelōñ in Epoon, Irooj Ḷapḷap Kabua Kabua kab Lerooj Neilañ, kab aolepen ri Epoon ro ilo Ebeye, barāinwōt aelōñ in, kab ioon aelōñ eo. Kōmij lewōj am Merry Christmas ñan jebta ko otemjej ilo Mājro in. Ṃokta inaaj leḷọk kautiej ñan irooj ro am, āinwōt ke jebta in an Epoon ej jañin lōñ iien eṇ enañin joḷọk ilo iiō ko liktak. Ear jebta kar ilo jorrāān an aelōñ in, im jebta ko jet raar jab barāinwōt bōk kuṇaer. Ilo rainin, eṃōj am likūt piit, bwe piit kōm ar kōṃṃane ilo iien ko jebta kein jet raar jab jerbal. Ak ilo rainin kar kōmij lo ke eṃōj aer jerbale piit, kōm ar ukōte ñan juon bọọk. Men ṇe iṃaan ej bọọk. Meḷeḷein aolepen lowaan men ṇe ej jebta ko otemjej ilo aelōñ in. Innām ñe enaaj rup ej meḷeḷein aelōñ in ebar kāāl im koba ippān doon. Ñe jenaaj lale, etan āinwōt kar parable an Jisōs kōn nejin eo ejerwaan. Ear jako ke ear bar rọọltok, ear ṃōṇōṇō. Āinwōt rainin ke aolep jebta im tōprak im maroñ bōk kuṇaer ilo rainin, Epoon ear ukōt piit eo an ñan wōjke. Bar kōrọọl iien in ñan jebta e bwe en wōnṃaanḷọk wōt ilo awa kein redik wōt. Men in wōt, Merry Christmas ñan aolepen jebta ko ilo aelōñ in. Rhino, eñṇe wōt. Ekwe, baj ña ri kaṃōḷoḷ, ij ba ña jidik kein, enaaj jutak eo an jebta in ṃokta jān an kōpeḷḷọk juon alaak ruo. Im kanooj eṃṃool. Merry Christmas im Happy New Year ñan aolep koṃ otemjej ro koṃ ar kweilọktok ilo jọteen in. Jebta ko otemjej. Eñin jebta eo ak ro raar pojak in itok jān wāween eo rej ṇa etan. Bwe en kōpeḷḷọk urro ej ba, Ekiotak eañ, im mālle ijeṇ, jourur eo an Ḷujri. Jourur eo kab mālle eo, epād ippemi koṃ jeḷā kake. Rainin eyae laḷ kōn Kraist im kōjwōj jiṃor kōṇak uniform kein otemjej kōn ia in ak iọkwe in Anij ear letok kōn Jisōs Kraist Nejin aorōk bōtata. Kajjitōk eo in jebta in ej itok kake me ro irooj ro ad, eo irooj ro ad kab aḷap ro ad raar dāpij wōt im raar likūt wōt im jej anak likūtak. Ke raar lo Kraist, raar lo ilo minjeo eo, raar lo iju eo. Kajjitōk eo jebta in ej itok kake. Ak rainin ke ej bwijin jebta, im ej bwijin kadin, kab ej bwijin ri-al, im ej bwijin armej rej itok. Ewōr ke iar rainin jej jab lo iju eo im āinwōt Herod, kab ewōr ke ekar bar wōr ke armej ṃōttan ri Messaia Irooj ke jej jeḷā wōt ke jilu. Ke jeṃḷọk an kumi in kōn ke jej le bōk meḷọk ilo iien in, epād ippemi uwaak eo ak eñin ej ba, eṃṃanḷọk pilo in kanniōk jān pilo in Jetōb. Elōñ ro otemjej raar ṃakūtkūt ilo jebta ko otemjej iṃaan jebta in, kōn ke elōñ men ko raar kōṃakūt er. Bōlen jet kōn limo, jet kōn bar uniform, kōn bar jet kōn men ko jet, men in kōṃakūt er jān jebta ñan jebta, jān jiṃwe ñan bar jiṃwe, jān bōd ñan bōd, ak wāween ko eierḷọk wōt, im jab kajejjet er ilo jekjek ko aer. Ekwe, naan eo in, kwōj lo kōn ta? Kanniōk in ke, ak Jetōb in? Uwaak eo epād ippemi im ro otemjej rej itok ñan kōṃṃane aiboojoj in an rainin, jen bōk uwaak in eḷapḷọk jān ad leḷọk men kein otemjej. Kōn in wōt, bar Merry Christmas im Happy New Year.